Na nungku mon tílnyen no, oi. Magbo suje tíyén. Na i maur singkum nung sak pakpu ngo. No kap mesurun no. Ei, maur nungku butun dakpun ke. Ei. Aba, ne segmenton. Bala, bala. Bawa, el magbo sujjet bí. Bawa, no aye pakpoda, pakpodan da. Okko, magbo sujjet bí. Bí. Sujjet bí. Ginggon re. Pora dopsol done jade. Ginggon jade. Ngok aodem man kengan bí. Ei, Sujit, tu bodo. No kapikan ngok aodem man godun. Eh? Nok aono pé man mana, man gap bu mene. Oku. Kapan no sido dada pé apo tutu mana. Tani desolo, bayam bayam nam pikabo. Nengam lang apon, tutingat kama, latingat kama. Pamilo, lati, titi. Ora jamna mase. Kempila mengo kakira kom pamun julu da. Nolu kempilo kail sula ba, aja jam kokru da. Biri sigara yam tungam kabo. Gingon jare, do rolu gemara. Do gingo ne men. Aine men kanggo ma ba kam jim na dura. Nanan ke. Nanan ke isung. Ngok babu ke isung. Édé donang édé lagibon. Lékonké maomang légasin méngkal kangkítopé. Nomnana tíngkísu sipé lagidang. Ngok légang mayamílo nom yang ngo ayanék payapé. Nom yang ngo ayanék payamílo mirim rimyapé. Tíngger kamnam kalemang dé Mérseng kaniyangé. Sémola kabla duyo do. Ayo, bam sékdém ton. Nok bam tattapan sékdém toji. Nom démna sékon baba? Ko? Ngom sékdém lain. Babum sékdém lain. Alak cecangam to. Ngom adin masulamin kapak suru. Nok déné dém sékdém lain. Nok ablamin tatduna. Aropé amé tanmul okkom namé ison. Amé tanmul okkom namé arobon. No onomin tamtom namé. Kai ba, gísatoku. Miro, so aina asiko puti. Miro, okola nasiko bi. Owa. Owa, mola ma. Kapikan owa. So aina asiko puti. Tílík to owa. Kapikan owa. Kapikan. Nok bam gokpotaku. Kapidun no? Ngo bam gokkum kabu. Owa, kapikan no? Owa, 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 kinsutoku. Owa, owa, kapidun no? Owa, kinsutoku. Owa, no kapidun no? Darobtoku. Owa, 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 darobtoku. Owa. Owa dapto. Owa. Owa dapto. Owa dapto. Owa dapto. Owa dapto. Oh, kapikan? Oi. Owa dapto. Oh, kapikan? Hah? Sampinan kaji, kapikan? Hei. Kapikan? Kinsuto. Hei. Hei. Mana? Kinsuto. Hei. Hei, mana? Kapikan, eh? Émpém igo sangko típolai. Odokké iga kapé dolungélé sapom da. Amang kapé kapé idubon. Yamang gokdubone. Oi, satu ki hole? বাইদেউ, মিঠাই দিবচোন। Odokké iga. Aomang doyidé bokolé mai luyébon. Runé píné bíto ngolum aomang mimokoi léngkantomabo. Ngolu ina aso asopé miné méjing adubo. Édémbulum méyémílo asinsé aipé médírdak. Édémpé makbo. Sampam saduk tílík poto. Makbo, émpémílo élé Maku Mérsengké, omang kíríngolok, ako sungkumílo aimaini. Élé, Agíng kamalang nolukkém. Agom dé ainé ané yégga. Émpémílo yamponé nok Bible ngo No agíng kamna mésumílo no ommanyi songna ako kokap kidung. Nokké ayadakji édémípé ngo aiyé busabipé. Odokké Marsanga, no angupé mémamílo agom ako lupénam méduna. Oko agomén kaiya? Dugapé yémílo igo lutopéna. Aiyépé mama. Kadum sena. Aigo. Sé konéng anyi so, sé koné abuné dé. Mamo, péména. O, émpilém gésudang na. Kabiyok, kabiyok. Kangkano dang no omang kérési. Émtakom. Kabiyo na, kang, mixidém titpak bipo. Kai, kai, kai. Pujang kabiyo. Uwe ko anyina mayang upai. Nonyi pau gangkumara ni? Nonyi apin dokabo ni? Sa, anyipak dokoto. Aki bidép doto. Nang kama émna kingger gígol dup lagimada. No dolík sugel omang kídí domapai duye. No ayala apin agomko bibidung. Airakda. Ngo bimang amuloka. Bimang menna duye apem. Yumang menkol simada. Olo, aidang nana, ngona supak aito mabone. O, atro bí, kamma. Kaiye gídakbo. Kapika nom kaje, apin notomane? School la apin biyang mana. Bye. Atté, o atta. Atté, gírík subote. Atté, lomto. Atté, gírík subote. Atté, gírík subote. Atté. Arang olopé. Gírík subote. Kaiye, nomto. Owé? Owé, sop gíto? Kai ana, gílangkuboi. Oyo. No sin déngkítoka. Aipé dépodak. Ai, ngo posom mada omma. Dédong lomna. Kale jeji ka. Olen mau. Oh, ngo dak posom madak dé. Oh, gitu gue omma. Posoyo, posoyo, posoyo. Oh, sada kan bilang omma. Siapa yang sada? Dépodak omma. Uwa, uwa. Aiyé pobo omma. Uwa. Nok babu bo okum si kamalam. Duya mulai ru mo ko. Babu kola no wa. Gílen kanggu. Okolai tíla dupe ngo mapong kaku. Wa, mapota. Kaiye, Oton ngo nyimké okom bombitakkon? No ime oya. Sité apé bombitakku. Sité apé? Domapé gen, ngommai poriben. Ela apiném ilela mébitung, aga sakel dogel gísukapé. Hei, no oko akom ludung? Ommang kídíng si molamapé, okopé ngokké bídung? Métoka, marsanga no goti kaman agom dém. No démpé goti kama agom lulang nong na dé sidi mapsika. No omsinai dapakkom nama dukon. No okom dung é? Aropé lagir bor. So dagré papé mélo, aporé poyépé. Méto méto nok dagrong namdém. Tani rai begya lagi nam pikaba. Okko, lagir boni, silo nom ngo, okolo nachik dé. Tapa bom lubitang marsanga. Okkom tone, ale notiye dé. Sungo, nom to maintain nani. Doka apun aku dei. O, nokkom édémpé ludan. Dodulo domamang, tídulo tímamang. College ko aipé gímamang. Oko ipé émna médun no? Obo kamanggom, ngo nom ngo obo émna médak da. Okkom duna no? Kenne panampé lugol duje? Ba, ma gama pomoto, ngo appíng agom dém lungabbi. No okkom duna? Kenne panampé lugol duje? No édémpé lueng ma? No okkom duna? Okko dé bolo, oi! Oi! Je, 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 bengman nasim lala. Je, je, kumse yoge bo. Lom je, je, ngangku. Ye! Lani lenang. No, ya. Tho kamar sama. Nokké pé ngok kandakan. No lama ngam no bola makun jar ku supak ko ngok lagang yam no lama toyala dung. Gíkang gíkang. Jekal gín gíkang. Lako dakum ja, dang ba. Bab, obu kapil ngolum mayama. Onalum duyama. Ngolum sambar pe ipamaya. Asai, silok lokké tinggenan mabo. Babu, nosin kamamílo otor ngunyi mayané kai bola. Kabiyo, kabiyo, ngo mala, ngo matu cumare nunyi. Kabiyo. Yowai no morang kalang aidung. Kapikan no kabrin kabrin na gírak je. Tetpoto. Lula yokkom paibo nyoya. Olo jongko bongko kona milbong ole simala. Ngokké édílo mépomnam kamap. Ngo gai dorné ménopak sé busul no. Édémné méma dékíddík médíra dupénam mén no yowai ké dudak so. Sob gyato. Aye yowoya, émmíl ngo gípong kupo. Cha, ayepé. Hai, sé goman nanga, gadung naman. Noko barung kun. Hai, are, banduri le, gadung naman. Lom le lengaku. Yowa, okkom no édémpé aglé saludang. Soso gato kusa pora apong ton bitu malang. Apong é? Aitak lang. Aiye. Soso tetpo taka. Sé nom, airu painé apongém bombitak kumalang. Asok dupoto. Oh, édémpé. Édémpé mílo aidagun na. Édémpé bém apong bombilang komdung. Mango bém kangkanpé bujai ken malang ngo aglínga. Abu dé típoto. Típo na apong bombitungku. Okko, okko kapika, okko kapika. Kunjanga, sé babu kapika, okko kapika. Sé kinsu tu, kinsu tu, okko kapika, okko. Kaya lo, kapika, babu. Kinsu tu, kinsu tu. Kunjanga. Baba kinsu tu. Babu, babu, kinsu tu. Kinsu tu. Babu, kapika. Kinsu tu. Babu, kinsu tu. Babu, babu, kinsu tu. Mapo. Sakoriyém pa. Mapo kaiye. He Runé. Owé, silo kolokké nolu mokkong asarém sin amogé mabo. Sé loying lo marang song sakori dém join kol pai. Silo wa town gípé émna métagai. Gígé mabo. Aiye. Sir, gílain. Gílain. Tetto. Aiye, sir. No okko dolung lokké gídun? O sir, ngo Karsang dolung lokké gídung. Accha. Ngok aminém Miro Pegu émtak. Nok takam agerém ngolu kinna dung. Sir. No office agerém kangkano gerpai. Aiye sir. Sa mílo sir. Ngo. Aiye. Ané dé, sob gílen poto. Oko agomén abu dé, lutopan, lubunamén kinye. Élé ngoluk office léna, Karsang dolung lok koako, ager gerné dung. Bíkké asiné sin aipé aidak, ager atongé sin aipé aidak. Kabomamílo, ngoluk dermimé bíkké bimílo aimailang. Aiye abu dé, méngkal kapayéna. Omé bíba okoi amyasong, airko payé mílo kodém goglígéi dopan. Aiye, ngo supak gína phone yéna. Goglígto. Hello. Miro, sir. No okol dun? Sir, ngo ukumsen duné. O. Nom lagi kam dungan na, urgent pé. No modang mílo, silo yampong ukum so gípotopan. O, ukum dopé. Hello. No agbela pé momang gomsin, pasbela gom aiye. Mola dung, sir. Contact ko gípolang. Urgent kam dung. Sa, aiye dé. Aiye, sir. Sa, sa. Ager sé urgent pikang. Nommang silo office silo agerin kamang. Goglík gogela sé okum arasém kangkin sungpé émlana goglík tungana. Sir. Odokké saba aila gídun? Baideu, aiyél gídung. Saba no ngom baideu émmangom aiyépé. Mitir kutum ommangé no ngom nyanyi émgom aiyépé. Odokké saba nokké ané abu dudan? Bíro bírmang éddíkon? Nanyi, obu ngolum ajjau dong siyola gíka. Babu késin bojéko sinam imada. Ngokké bíro kola bírmé ko dung. Odokké osang ané kosin dung. Bímé ngolu anna bomna madin sula tura dung bona. Miro, no aipé madir kanam pida. Sé sinda okumai sémpé taddak songka. Miro, no mépénamé kamang. Sé mopíso tani léko léko mépla, léko léko médíra turpadak. Odok légangé, no okkomsin méyok. Ai sémpé duboen, tínam donam ok ibotopen. Élé na omé bí bomlen doné. Oi omma, bomlen dubopen. Uwa, bomlen dubo. No? Omé, édémpé duyebon. Nonyi kangkin munsudang nai. Ayop tíbo pot. Ngo nonyi kai. Sa. Gíapong kakoi. Saba, típotok dé. Dermi. Kanyépé. No anu gala kinmaranna. Lonyi longko dulan kétopén. Kapé Nongkor Parbotíng mayém léngkanyé. Nani, oko agomém ludun, ngo tatkinnama bidung. Ngokkolo dan édémpé ilamai bí. Mamo, apin kanongko abo. Motubone. No kaiyép donam rékol gíkang. Supakpé gangai kumar aso. Lasor ko ral lébíb lage. O, ngo kindubo. Sérasé, aku anu natong mirop bomdubo. Okolok pala nolum domnatun anu ilama biyé. Nolu ai murkong marjil matun. O no jela agomém duyok. Sé nok séwang abo. Oter, no sékom motila dapé agomém ludun. No bemari no, agér sin kamok kella dolan gelam. O no jela agomém luyok. Nom ngo obum na mabagam no. Kapé iyasong. Oter, Oter kapikan? Owe, mamo sé Oter bí kapikan? Nom to. Oter, Oter dalam to kapikan? Oter, Oter lom to. Owe, adam bulu boyo. Mamo lom to. Oter dalam to. Oter kapé sampikan? Oter. Oter. Owe, mamo. Gulen botukong. Sibo. Sibo. Bornali, sém gynecologist ko nikpoto emergency pé. Aye. Bornali, sob gang kitoka. Okon sir? Édé, Oter ké guardian no gokte kai. Aye. Oter ké guardian dé sékon? Ngo na baideu. Sir bí nom gokda. Sir. O, tetto. Sir, émpém Oter ké bemar dé kapé kapé idun? Bíkké kidney kapík damage dak. Operation gormamílo akon dé damage mínna chance dung. Ngoluk kosoto édémpin patient ém bagémpé operation ilamang. Bím Guwahati gíbo pai. Sir, murkong édík lagi? Ngolu perfect budget dém nom bilamang. Émdaggomsin 2.5 lakh dokké 3 lakh dok bitorot duye. Sé prescribe bitak medicine ketaman, nolu sém dokan mol dupola. Aye sir, kapé kapé idaggom ngo murkong 2-3 lakh ko malen ruye. No operation dém aiyepé bilang. Aye. Odokké sé medicine annam sém operation mara agot dé aiyopé domo polang dong. Aye. Sir, émpémíl gípong gípong. Aye. Oter ké siddin bottan bemar sém kabomsul dumíl aiyela. Kabomsuman, okolok murkong paen. Ngo dan kinmang. Nok bírmangé kídídém okolok kinam kanen kanalang. Nok dorma murkongém bilama. Ai no kapé méla édémpé luladon? No tani mane. Tani asin ko gatopen. Poya ngolu édílam kuk doyingém mépung kenampé ngo ludung. Punchang. Kapikan médírla duje? Mépoda. Kapidan? Okaiko lutopén. Punchang, no dekko lesidaggom, nok aík kísampé, nok mépo médírém ngo kangkindak. No méngkinla, ngo ngasodém mépo bidung. Émpigela silo ou babu kamatonam ngoluk turnam sé. Bottépangné yumrang aralo, yoyo aralo, somyo sutim ladulo, poso posola turnam émpé idung. Kapikan agom dé, ngo mépomapé iduman. Kapikan? Otorké bemar dok légang murko 2 lakh ko lagidak émdak. Odokké bím lomna operation imamílo bí bojeko turmayé émdak. 2 lakh? Émpém no kai mama okkom da? Kai bo komyé bo. Ou bí la mamo bí kai magom melo samomang. No ilo kutoka. Ngonu konang tani atorok komyén. Hostel pen gangku panam. Otor mamagen kapgíyén. Ngokké aropé siponam madubong. Punchang, sinam agomém luyok. Sé airíso sinam agom dé nok napado tatguma. Ngo dumalang. Hei, kabiyok. O nolu gerang, tani dune? Lolan pé? Hei. Sum gato. Aiyé. Teto. No kaiyé kamane? Dung, ngo gokpong kakupé. Aiyé. O, Lolat. Ho, Makbo. Soupé gídung? Oko agomén lukíka? O, Otor bíné aidung kuna aikuma émlana, tatkap gíduna. Airupa aina agomé Lolat. Émpigela, ngok gíngkan mamur kos píram gamna. Okolok mamurkongé, okolok píram sagramé? Ngo an pisingém lalen kunan kamala, okolok murkong koluna letak. Édémpé mang baiya. Sé mamurkong araso, Otorké sinam turnam agomé aladung. Nokké oko aki kiténgkan? No ríkítík bíng légang médang mílo, no kidney apí kogel kapé kinam kaman? Katopan? Ngo kaye. Ngo kidney píni sim kogelam sin ngo kaye. Odokké agom ako tatgablang. Silo nok mélot gílot dé, mamurkong kabonam dé, ayum sin amme nok ngasod aralo, nok ngasod aralo okkosin pípamaye. Hei, mato, mato, mato. Sogumém sékai Mising goru sikang émna petom sidone. Hei, noka, okom kamín na gímín kang? Nokké pin ami langkamém dulang so, ami oka okai lupé parung. Darmi, no lupatum. Lékoda édém pin agom lumapé. অ, দাদা। অ, কোৱা। মই কাম বিচাৰি আহিছিলোঁ। আপোনাৰ ইয়াতে কাম পাম নেকি? কামটো মোৰ মানুহ আছে অলৰেডি। বেয়া নাপাবা। হ'ব, আহোঁ। Kaiyé, o kai, édé koué kapdung? Koué? Are, nokké mane? Okolok koué? Oh my God, sékkéné mílo? Ngokké koué kamada. Sékkéné mílo? Ngo tu yamnéng namada. Sékkan? Sékkéné pemili? Ngo kinma, ngo koué kama. Sék mégel kan baru, sékkan baru i? Sék lépak gel kangkun baru. Oh. Sé. Baiyé, gíkuma boné, gari pangkumayé, lomna lengkor toko. Lendung kubo. Mamo, ngo lendung kubo. Kaibo kolan, murko lébi mane. No kaiyé koyubo office pé gíkabo. Sé murko 500 ko lébigel gíkang. 3000 ko ngom lébilang émna lukada. PG pénammé. 500 doko biyén. Kaibi kinmangane ngo hostel gaiku émna. Okko, sé érasé murko ngam ngai dun. No lagirak do péggel bipé. Mamo, no oka agom ludun. Édé nok alak dok gangnam murko dé. Nok anabbo murko mada. Gílen gíado mépol gídakkumílo aiyop gílangku poiya. So no murkong arjibin kama. Édé. O, ngolu gípídubo ai. Sir, sir, gípídubo. Kapikan sir? O, kapisin ma, nolum na lusung kasipé émna goglík tagané. Aiyé mul kai, kai. Sir. Ai nonyi tatton mayum na. Yumodo sé érasé tani akomin botto bottop jodagan. O kai tani amin ko minna jodagan. Ai nonyi gané tatchumane. Okolo, kai, gíyen? Punyum? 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 Hai. Ané bokolan. Ané bokolan. Hai, ané bokolan. Hai, ané bokolan. Hai, ané bokolan. Ané bokolan. Tato, tato, sekarang kape kape ki kang diet toto. Lamto, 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 tato. Oi, Abjera. Ngo kindakbo. Appíng agom ngo mépídakbo. Ao bí kapila anupé simadungkuji. Ngo édémsin kindakbo. Sé ngoluk hostel sé yamíngar mé késuné konéng kodung. Tato, okkom lupam nidun, ngo tatkinma biduman. Yabjera, sé ngoluk para ukum sé, ngoluk yangkané yamíngar mé késuné konéng ko gíaladung. Éruné, ngom okkom sémbulum léngkandun. Édém kanggela. Ao bí aku lékoda simtungku. Kapiyobong tata. Kapiyobong. Ngolu dumalak tata. No lédí so ngolu lodé. Lukuka, no sékon? Nom ngo kayémílo, ngok asinso bottar yané ésardémpé saradak. Oko agomén sir, ngo tatkin mapé iduné. Nom kayémílo, ngok asinso ayangar yané yamíng kémpé médak. Odo airdo aipé ansiné ésaré sardagai. Édé ésardé sidolopé, édé ésardé saratokuno. No ngok yamíngardém gésuda. Édémpila, nom kayémíloi, ngok aodé nom punyumbu émna médak. Sir, sé mopíso akoném akoné gésurupai. Punchang baiya, bulu érasok simanédém kayémílo Dilwale cinema dok ojoi kémpé manidan. Hei, nolusin dan, éré silamén simatkang émdan. Nolum sék lubidagan? Bolok érasok ager gené kayap jermé tattoném lubidagai. Sinédé nommar gísudagai émna. Édémé pilayém nongko bai Puncham kanggela punyum punyum émna gokdagan. Okko? Émmi pila tu longko sé room malík sé ludagané. Ngo bík yamíngardém gésudagam na. Kapikan sir? Mema, no agomdém okkomna médém? Sir, no kapé édémpé méla lulato? Nok agom appídé arro. Émpigela nom kayémílo ngok amiksok siné yamé bí lékoda aropé daglen dakkuném pida. Nom okkom lagidang luto. Aropé mema nom pesudanna lubidung, ngok aosok légangé ngok turnam sémsin amanpé biyé. Ma sir, no édémpé luyok. Sékaiké turnamém, sékaiké ayangém ma murkongko kiralama. Odokké no édémpé ludumílo, silok kolokké no ukumso ngo dakur koin damabo. Otar kapikan, otar. Otar, otar kapikan, otar kinsuto. Kaiye, mamo. Lomto sé otar molama milo lomto, kapeka so. Otar, otar tarukto. Otar kapikan lomto. Otar, tarukto, otar. Kaiye lomto. Mamo, lomto sé otar. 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 Kaiye. Otar. Kapikan otar. Otar, sok kato otar. Otar. Otar, otar. Otar, no, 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 kai. No, aipé, aipé, otar. Kaiye, lomto doctor ké bola boise, mamo lo otar betul mai. Lomto kaiye. Lomto doctor ké bolai. Okola, édé, sob poisam bipé. Otar, tarukto. Ai, kapé sémpé lukané? Sir. O, sém report ém medicine alík taksé. Aiye. Aiye, sir. Kapikan, molamané? Molamang. Aipé serious dun? Serious dak. Poisa dun kam? Émpigela poisa katoma mala. Bompong kangkubo. Aiye. Nommé kumdubo. Ngolum motom molungyebo. Ngolukké motom gíbolanan murkong bojéko kama. No kapé kapé idakko. Soggung operation dém iteibong. Nom kumdanna ludung sir. Aiye. Nolu longkamna mamurkong mani juto. Ngoluk alak so bojéko airi kama. Aiye sir. Punsang, otarmé gal kangkané? Kangka kaiye. Émpigela doctor ludak, bím sidlung operation ipayé émdak. Okolok murkongko payin kaiye. Nok alak dé murkong kamané kaiye. Murkong sémín ngokké alak sé píram ngamna dun. Émmílo kaiye, otarmé simoyeboné. Murkong kamangko, kapé kapé kila operation ipayé. No soggu dupotok otarmé kasila. Ngo gílenpong kapé. Aiye. Are, Punsang, no so kapé léngkan? Hey! Séka? Sé ommangan? Sé ngok asiné. Kapé no omma bikan? Ngom lumanyong no. No aropé ngok mittuk sum gakula pesukuto. Ngo appíng agomém kinaptobo. No inu ménam pala, mépol dula mala, ngok sittin ngasu ngom loko gílala kato kuman. Aidak, aidakbo. Mamo. Mamo, ukum arang appíngé léko mamolo, dékko mite miram daggom. Ammé ammumampa méda. Silosin doctor ludak, otarmé lomna operation igor mamolo, bí bojéko turmabo émdak. No kablang kablang ludaggom, so murkong abar kosin pama. Punyum. No sokko midun? Kai, gílangkubo. No kamala ngokké turnang nambé yokpak dagai. Supak, supak nom pala ngo turnang nambém padaku. Gílangkuboi kai. Kai. Gílangkuboi. Kai au, gílangku. Sir, ngosin gímínyéku. Atai, ulu, nyanyi bí sampak panna dung. Kai, kobor koi nangkanai. Kai ataya. Kapé nyanyia? Isang ata buga. Ai nyanyia. Nolu gírasim na tatgu tana ma tatduna. Kunsa mana nolu uta pokupak tondang na. Jeda aru kumurang lagang agom lula. Ami lagang démpé lula lai mampa. Kai ataya kaboto mabo. Tini mola koi tíngkaboi. Mungkin tini moli anu. Tínam, tínam, potikang. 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 Oh, kai. Kai. Ungkong kanggora. Nongan ke. Kaku, satu poto. Yamang. No tet poto ajo. Yamanga. Édé agom dé mépénam ukkuin kam. Bím aimo kupénam dé ajon doying. Sé bík appíng agomém alla léta. Sém pori míloi no appíng agomém payé. Bí kapé sémpi pénam pikan kaku? Édé bulu gasum agom Yamanga. Bí longo koném lusudagai, college lok koném ko aipé médagém na. Dungkuto, library dokol dun? Kapésin ma? Mane, kangkanda koné démpigela, angkuri kana. Silo na, college olo, émpila mosti né kangkan konéngko kawék tagané, kalango dungkandak. Émpigel koné angkuri dang na. Angkuri daggom koné dé asin dé aipé aidung apé. No okolai kalík sumang atu. He, okkom éném bulu dakson. Hei, kapikan no? Mikkímap sékom kal. Kanam dé angurak dei. Okai agom kamatu. Oko agom kamai. Bélé angkuri nui béngo. Teyam tapak dumala. No sa amílo bélé koné bém lual kangkíto. Ngo séddík biyé. Aropé tu? Atro. Aropé? Aropé. Let's see. Angkuri mang? Angkuri ma. Sa, lomkang, lomkang, propose potaka, lomkang, lomkang, lomkang. Lomkang pan. Lomkang, propose potak, lomkang. Dupoto dei, ajuk dupoto. Kowolam monba nampé mata, monba masa. Sorry, nom angkuri dam na méldungai. Sorry, ngosin nom monba dam na méldungai. Yampo ngokké class kamang. Ngo 12ta dok pargol tella dui.